Nos contacta el cliente por ruido extraño. Podemos determinar que el ruido era causado por un vaso que se estalló. Se sugiere el mantenimiento de la máquina para eliminar residuos de cristal y aprovechar para eliminar toda la suciedad que pueda contener bacterias y microbios. Realizamos el desmonte completo de la máquina, retiramos la corona, la canasta, los filtros, para poder llegar hasta lo más profundo y hacer una limpieza completa. Gracias a este tipo de desmonte podemos realizar limpieza en los filtros, zonas que muchas veces no se tienen en cuenta. Una vez realizada la limpieza, se procede a armar nuevamente la máquina y realizar pruebas. Recuerda realizar el mantenimiento de tu lavadora una vez cada año. Esto mitiga contaminación cruzada, evita motas, malos olores y que se propaguen microbios causados por la suciedad.